Gabe, Tulang. Jadi ala naung sae do hami angka tulangmuna dohot hulahulamuna, i ma na manggondang liat di partingkian on, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma jala horas di hamu tulang nami. Songon i ma di hita boru, bere, ibebere ni tulang on. Tarlumobi ma na di dapot hami na huta on. Asa marsiahang hita. Dipasahat hami ma tu amanguda nami manang babatua nami nang di luat on. Jadi tarsongon on, ate jo da. Asa huatur jo ate. Mundur ma jo saotik. Asa boi ala hi mangaliat. Jadi, Buti. Ho, disan do tong hamu, imana do kapala. Disan hamu disan. Mangiton, tusan. Disan, lot ma imana kapala, disan hamu disan. Iya, geser. Kale tuson. Iya. Oke. Nga be? Langsung sambung. Langsung sambung. Disambung langsung. Imana? Sambung hamu tuson langsung. Sambung, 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 sambung. Iya. Baru atur ma barisan muse di pudi. Oke. Nga be? Unang na mate barisan. Bah, edi do ho, isok kotong. Geser, geser. Geser hamu, Inang. Oh, isok, ho do tong isan. Ndang imana, ho do tong parjolo jo. Iya, oke. Iya, hamu ma ison, ho ison. Ison. Ingot be ma urutan ni angka partuturon ate, ingot be. Ingot be urutanna da. Oke? Sambung hamu ma, sambung hamu. Nga be? Nga be, nga deal? Oke, siap. Nga boi be, raja nami. Bah, baen hamu amang boru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta di bagasan tingki on. Dison jongjong do hami pamoruonmuna dohot beremuna, i ma marhite na sarimatua, i ma natuatuanta na taholongi on. Alani tutu di bagasan tingki on ro hami.